элчан доьзалийн дуьхьа, элчан асхьабийн дуьхьа, кӀентачу эвлаяийн дуьхьа доьху тхо, я Рабби, я АллахӀ, везан Дела, тхан фарзаш къобалделахь, тхан суннаташ къобалделахь, Мухьаммад умматана гечделахь, тхан Мухьаммад умматах делахь. Амин, я Кегий долуш тхан дайш, нанош, тхох беш болу къинхетам тхан дайх, нанойх белахь, я АллахӀ, тхан балех нах ларбелахь, нехан балех тхо ларделахь. Я АллахӀ, хьо бен дегӀа воцуш, хьо бен дехаш дала воцуш хьан гӀийлла ду-кх тхан, тхан Ӏесалле ца Ӏаш, тхан гӀелалле хьажалахь. Хьайна, хьайн элчанна гергахь тхан декъал делахь, тхан далар ийманца хилийталахь, садалар собарца хилийталахь, ламаз, марха марза делахь, хьекъал, кхетам, доьналла, ирс, аьтто болуш дахар лолахь. Я АллахӀ, зенах, зуламах ларделахь тхо, са догӀу ийман лолахь тхо. Ялсамане дай делахь тхо, жоьжахатех ларделахь тхо, я Рабби, я. Хьайна, хьайн элчанна гергахь тхан декъал делахь, тхан далар ийманца хилийталахь, садалар собарца хилийталахь, ламаз, марха марза делахь, хьекъал, кхетам, доьналла, ирс, аьтто болуш дахар лолахь, йохьажонах, зенах, зуламах ларделахь. Са догӀу ийман лолахь, ялсамане дай делахь, жоьжахатех ларделахь, вовшийн дезар, вовшийн дашар. Куш Ӏаспах ларделахь тхо, адам, иблисах, шайтӀан зуьккхазонах, жинийн цамгарх ларделахь тхо, я Рабби, я АллахӀ, тхан дагахь дерг кхочушделахь, къобалделахь, дукха чохь куралла делахь, куралла балахь, гамбалахь, гамба. Тхан гуьртахь, тхан дегӀахь вон лиш елахь, уьш дӀаяхий, цӀерагӀа бусулба дог а тасалахь, де дийна. Амин. Амин. Де дийна велла долу ийман чохь делахь, Къуръан марза делахь, хьо реза воцу, бехк хьо реза воцу тхо далахь тхо, я Рабби, я гӀийча да, мискачу да, бо беш, гӀо дан ницкъ лолахь, аьтто белахь, я Рабби, я АллахӀ, и хилла миска да, бо беш, безар бовзар лолахь, хьо везар, хьо хьехар дагчуьра ма даккха. Амин. Я Рабби, я АллахӀ, хьо лелош дерг хьайн дуьхьа делахь, къобал. Амин, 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 я Рабби. Цамгарш бо тхан бусулба вежарий, болий елахь, маршо елахь, я Рабби, я АллахӀ, шен назар хьалхабитталахь, хьарам рицкъанах ларделахь тхо. Амин, я АллахӀ, амин. Хьанал чу тӀекхийделахь, хьо вуьсуш ву, дика а ма лолахь, цунах а бала а ма лолахь, стигалара бохуш, балех ларделахь тхо, лаьттахь долу зуламах ларделахь тхо. Амин, я Рабби. Сиртал дехьа дерг, алхьамдулиллахӀ, бохуш, Ӏарш ӀиндагӀ хезачу тобанах делахь, къематдийнахь, гурош тобанах, Фирдовс ялсаманехь сан.